Daoibh chuirde, tá fáidir óbhaiste chun na céiste na maríisniuh. Tá mud ag ddridim le Lá Valentine. Agus chuige sin tá idas áling gom daoibh le haid cinál do Líreacáin Seacláide ar a dugamse críthe curte. Mar sin, níl mór annig testáil, 150 gram seacláid choracha, 75 gram seacláid bháin, 20 gram colchanóna agus 20 gram rísíní, agus beidh 8 maide Líreacáin na testáil uad freisin. Mar sin, ní hiic mud na lábha agus tá sóig mud. An chéadrod gur gadóing a dhéanamh ná na colchanóna a hóstáil, agus déananig mud é sin san aon ag 180 céim ar feadh hartar 5 nómad. Ach chunig súil chéar níor bháling iad a chó. Nis, sin iad réig. Dá doracha teachtar an ghracin ach níle dóite agus tád tóstáilte. Steach lo i dé huáile, clúd a gíad, agus buning mud an cracin. Ná bhí bortha ní gáir ar fad a bhaint, caig mud an cracin amach, agus isteach lo faoin tuáile a rís. Sin tá go líad a bhriise le crán faointe. Agus inis tá chun an teacláid le. Déananig mud é sin i mbailí teas dhéanacha. Mar sin tá chun go leor uisce fiochta a ghartar ón gital isteach sa dábhabhla seo. Is cinnte go mbeidh cabhraigh teastáil ó bhaine fásta le seo dhéanamh. Isteach ar a bhfar chuirigh muid an dábhabhla seo, agus isteach ionta chuirigh muid an teacláid. Agus scoiligh muid leis le ar feadh hartar 5 nómad. Beidh a chuma ar nach bhfuil sé ag le ar chorba, go dtí go ndéanann tú é a chora. Nábíoch an tuisce i búla bun an bhabhla. Nis, nuair bheidh an teacláid go thomlan leite, chuirigh muid na Líreacáin le chéile. Tá mud chun 8 Líreacáin a dhéanamh, mar sin is gádóing 8 spotta seacláid a bán a chur ar an tráidere. An sin chuirigh muid na maillí Líreacáin síosartha, agus dúnadh muid an teacláid timpplair a beagánaí. Agus inis déananig muid an teacláid choracha, tá mud chun crot croí a tharraingt leis. Seo an chud spríúil de. Agus an úsar chuirigh muid beagánaín cnóna agus roinn rísíní. An sin is féidir an go elegant seacláid choracha a chur tharsta. Agus isteach le láthairach sa chuisneoir le fuarú. Agus hééis lethúir clíc sa chuisneoir sin iad réig. Tá siad fuairthe, tá an teacláid crua agus briscánach, ba siad sin go háling mar bhrontanas le haid in éigean in Lá Valentine. Tásúla gom go deithná siad le bh chuirde, go dtí chéad eile, slán go fóil!